Sementara, salawat dan salam kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin yang berbahagia. Masaklah padi katitiran, dimakan anak balam jambi. Sambah nan indak maangkek tangan, suaro sajo nan babunyi. Lapun malapun ka Indogiri, singgah sabanta di Batipuah. Sungguah pun kami tagak badiri, labiah bak duduak nan basimpuah. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Sambah taunjuak ka undangan, salam tatunggang ka nan baanjuangan, sarato jo salam kaislaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasuai jo janji nan diikek, sasuai jo padang nan diukua, mako tibolah hari nan dinanti. Dengan memohon rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini, Jumat, tanggal 5 September 2014, insya Allah akan dilangsungkan akad nikah Dini Abdillah Rahmah, S.Pd., putri kesayangan Bapak Syafrullah, dengan Taufik Hidayat, S.Pd., putra kebanggaan Bapak Mahyudin almarhum. Bapak-bapak, ibu-ibu, Dini Abdillah Rahmah telah dipertemukan dengan Taufik Hidayat untuk menempuh hidup baru, berlayar dalam mahligai rumah tangga sakinah, mawadah, warahmah. Adalah keyakinan bagi kita bahwa kedamaian dan kebahagiaan hidup berumah tangga bagi setiap pasangan anak manusia akan Allah berikan apabila ada ridho dan ketulusan restu dari orang tua. Kini kepada kedua mempelai, kami persilahkan memohon restu kepada orang tua mereka. Disusun jari nan sapuluah, sabaleh jo kapalo. Ayah bundo, badan dek diri, bari ampun denai, ayah jo bundo. Dek kini denai ka balayia, doa jo nasehat ayah bundo nan denai pinto. Nak kanduang sibiran tulang, ubek jariah palarai damam. Doa ayah bundo ka manyaratoi, mulailah jo bismillah. Kini dangakan pituah ayah bundo, Dek anak ka balai, taguah-taguah pacik ka mudi. Ingek diriak jo galombang, ingek di karang nan maombok, ingek di ombak ka mahampeh. Pandai-pandai mambaok diri, nak salamaik anak barumah tanggo. Silakan balik ke tempat. Bapak Doktorandus Safrizal, MA, dari Kantor Urusan Agama Kecamatan Nanggalo. Untuk itu, kami mohon kepada Bapak Syafrullah sebagai wali Dini Afdila Rahmah mengambil tempat. Dayat dimohon mengambil tempat di hadapan Bapak Syafrullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai Taufik Hidayat, aku nikahkan anak kandungku, Dini Afdila Rahmah, dengan engkau, dengan maharnya seperangkat alat sholat tunai. Saya terima menikahi anak kandung Bapak, Dini Afdila Rahmah, dengan maharnya seperangkat alat sholat tunai. Sah. Kedua mempelai akan mendapatkan kebahagiaan yang hakiki, ukhrawi, duniawi. Amin ya rabbal alamin. Akhirnya, perkenankanlah kami menutup upacara pernikahan ini dengan sebuah pepatah. Jikok ado taantuak dek ka naiak, talantuang dek ka turun. Nan patuik di muko sabalakang, nan patuik dahulu sakamudian. Ampun jo rela denai mohon. Tarimo kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.